v tom video, kde dneska igrame, na igra! Chicken gun! Ne, ale chicken gun bylo je druga. A to často! Michal! Jeden z mojich druga jsou Michail! Ego, škodí mi telefon, a ty si zvinula noc. Banka, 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 banka. A ajdo, ajdo, stane možem okazaš mimo. Abel, banka, brzo. Banka, vi, matno, trkala treba. Nešto je matno? E, ne mi pravi bet tibe. Čekaj, Jovana! Što? Ostaj go. Nemo. Ajde, brzo napri. Prava mi. Sega, sega Jovana ki gleda, jaz ki igram, Luka ki snima. Ajde, moj, vidite ki moj tečorapi. Bos. Ajde, ostaj go. Da si bo isključil, tukaj je isključivanje. Dovoljno to kopče malo. Je li sega igra Jovana? Ajde, da. Leta. Što ti je ovo, Jovana? A, ovako leta. I pobedua. Što ti leta? A, ne, to si mi da leta ovo. I se redat sta povite baš ubovo. Sega poleta. Tudi. I pobedua. Da, aj sa ja igram. Ti će ti ubovo snimaš. Ajde, mene sta snimaj, Miho. Reklama! Uzbuna reklama! Koliko je, jak je ravodi do mi Jovana? Da, ajde! Ajde, 3, 4... A mogu vam? X trkala, ti što mi kaže. Dobro, X. Vaka, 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 treba. Samo vaka treba. Što? Vaka, vaka. Vaka je X trkala. Ti je krug trkala. Gdje da pobedi Luka? Ne, ne vodam. Dobro je vodam. Što treba ovdje? X trkala. X trkala. Ne, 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 ništa, samo tako. Sada vrati go prst od nazad, pa... Aj! Što? Brzo, ne mijenjavaj ništa. I sega pobedila Luka! Baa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 a
На два зеркала! Айда. Айда я! Ты будешь включить телефон? Айде. Бинка. А, не победив. Не победив. Ти са заглави заради Йова на тебе. Ти што мрдна и не победив. Треба ти што направим. Ей! А кај ключи тоа? И повторно сега ше... играм я с бум. О, ти тръгна више. Ако ми тръгна... Ти имаш по-бързи тръг... Ай, вакви, напри. Вие са доста бързи. Сега, се качувам X тръкала бум. Ау. Са най-яките тръкала бум. Са вакви тръкала, коя што правам секогаш. Бързо, бързо, бързо. Защо не ги набрави? Да мога още една каме... Ай, сега! Да, я. А, што това се била? Не би било, това е 3 минути. Добро. Ай, още ова партия му това дай. Чекай, може още една... Не! Пусе ти два пъти. Не. Пусе ти два пъти. И повторно... Обе, ти тръгнах! Викай отида другиот! Чуй, дай, я да ти набрам оба и тръкала за... За да... За да... И, за да по... Какво се обие тръкала? Да, как е са я? Бим, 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 белър... Яко. Победи! Готово! Йована победи! Не, но! Ах! Йована победи! Айде, сега Михаил... Не, не победи Йована! Не, не, како така бе... Што правиш бе? А да не сакаш так страшно, Михаил? Да сакам! Епа, айде да заврши видеото! Ама? Ама не, ама прави ми телефон! Не, тој преживување току еден друг! Ама, не преживување току тие што си ги... Колко постатим то? Смаш, айде... Ай, ти го подружиме, ти го подружиме. Ама, чекай, ама, ти бе какво ти е може да го видам? Да, да, она има какво твоят, мислам.
Кого има? То. И то би било то за ова видео. Се надам да го живате. Лайк и субскрайб и чао! Чекай, бабам... Лайк и субскрайб, чао!